This is a picture entitled The Battle of Anghiari, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. At the bottom center of this painting is Jesus bleeding from his head. He is Jesus who was crucified and killed because, as evidence, a stigmata is drawn on this man's left hand.これはレオナルド・ダ・ヴィンチがその死体を描いたとされるアンギャリの戦いと題された絵です。この絵の中央下には頭から血を流しているイエスが描かれています。十字架にかけられ殺されたイエスです。その証拠にその人物の左手には聖痕が描かれています。広志林、浜松シティ、ジャパン。The same picture was drawn by Pablo Picasso, this time in 1937, after more than 400 years after Leonardo da Vinci, in a picture entitled Guernica. Also, please note the person depicted in theLower center. A stigmata is also drawn on the left hand of this person in the form of a pentagram. Yes, that's right. This person is also Jesus who was crucified and killed. But have a look at the person's right hand. This person has a broken sword, again, a broken sword in his hand.In other words, Jesus has a sword. However, this is not possible. Jesus with a sword. 同じ絵を今度は1937年、ダ・ヴィンチの時代から400年後にパブロ・ピカソがゲルニカと題された絵の中に描いています。やはり中央下に描かれている人物に注意してください。この人物の左手にも聖痕が五芒星の形で描かれています。そうです、この人物も十字架にかけられ殺されたイエスですが、この人物の右手を見てください。この人物は手に折れた刀、折れた刀を持っています。つまりイエスが刀を持っています。こんなことはありえません。Then, please see Leonardo's The Battle of Anghiari again. Have a look carefully. This person also has a sword in his left hand. It is a round-shaped sword that is calledA sickle. At first glance, it looks like the edge of the head of the man to the right, but this is also a hidden secret picture. In other words, what is drawn here is a sword. そこでもう一度、ダ・ヴィンチのアンギャリの戦いを見てください。注意深く見てください。この人物も左手に刀を持っています。鎌のように丸い形のセックルと呼ばれる刀です。一見するとその右の人物の帽子の縁のようにも見えますが、これも隠し絵です。つまりここに描かれているのは刀です。Then, we must ask ourselves, why does Jesus, with a stigmata on the other hand, have a sword? Jesus has a sword, which is not possible. Beyond the answer is a huge mystery that has to rewrite the history of Christianity. I,
Hiroshi Hayashi will explain the mystery through a series of these videos. となると、どうして聖痕を持ったイエスが他方で刀など持っているのでしょうか。イエスと刀ですよ。その答えの向こうにはキリスト教の歴史を書き換えなければならないほどの巨大かつ重要な謎が隠されていました。一連の動画を通してその謎について説明します。Guernica, que se dice que fue dibujado por Pablo Picasso, no representa el Guernica en el campo de batalla. Las figuras representadas en Guernica representan dioses antiguos y aquellos que murieron a expensas de los dioses. Por supuesto, Picasso, sin conocer estos hechos, publicó Guernica como un cuadro que retrata la miseria del campo de batalla.En otras palabras, Guernica es una pintura dibujada por el mismo dios que enseñó a Picasso. Pruebo estos hechos con evidencia en este vídeo. Guernica, qui aurait été dessiné par Pablo Picasso, ne représente pas Guernica sur le champ de bataille.Les personnages représentés dans Guernica représentent d'anciens dieux et ceux qui sont morts aux dépens des dieux. Bien sûr, Picasso, sans connaître ces faits, a publié Guernica comme un tableau représentant la misère du champ de bataille. En d'autres termes, Guernica est un tableau dessiné par Dieu lui-même qui a enseigné à Picasso.Je prouve ces faits avec des preuves dans cette vidéo. Guernica, che si dice sia stato disegnato da Pablo Picasso, non raffigura Guernica sul campo di battaglia. Le figure raffigurate in Guernica raffigurano antichi dei e coloro che morirono a spese degli dei. Naturalmente, Picasso, senza conoscere questi fatti.Pubblicò Guernica come un dipinto raffigurante la miseria del campo di battaglia. In altre parole, Guernica è un dipinto disegnato da Dio stesso che ha insegnato a Picasso. Dimostro questi fatti con prove in questo video. If you want to know theexistence of God, you can see Guernica, which is said to have been drawn by Pablo Picasso in 1937. Guernica is physical evidence of the existence of God. Guernica is not an anti-war painting that portrays the tragedy of the battlefield as it is commonly explained. It is aComprehensive map of the all gods. It is a comprehensive map that is a religious painting showing the world of the all gods in an all caste manner. In Anna Maria,
a half human and a half serpent witch is represented in the lower left of Guernica. The tail of a snake is drawn, and its tail matches the shape of Maria's tail in Virgin of the Rocks drawn by Leonardo da Vinci.To the right is a person who is trampled on a horse and is lying on his back. Stigmata are represented on his hands. The composition matches the composition of the picture of the Battle of Anghiari by Leonardo da Vinci. The person in Guernica is also a pentagram with a stigmata symbolically represented on the palm.He also has a broken sword in his right hand. The person in the picture of the Battle of Anghiari also holds a stickle sword in his left hand. In the lower right corner of Guernica, a person who sits down and stretches one leg backward is represented.The composition matches the composition of Leonardo's painting of Saint Jerome. You can see how they match by comparing the two, and both have a stone each in one hand. And at the right end, the person in the big jar is represented.The composition is consistent with Michelangelo's painting of the execution of John the Baptist on the ceiling of the Sistine Chapel. Note the legs of the person in Guernica. Its legs are bent. Five toes are represented. Also, a snake appears from the jar in both.And in the upper right, a person with a torch is represented. Its composition is consistent with the composition of the Statue of Liberty on Liberty Island in the USA. The person in Guernica has seven hairs. Of course, there are seven rays of the image of the Statue of Liberty.Above the corner is, of course, an eye. 7 plus 7 equals 14. 14 rays are drawn on the eyes. 77 means Christ, according to Jewish gematria. Finally, a horse and a cow are represented in the upper left.A horse means Anahita, and a cow means Enki. Anahita rode a carriage with four horses around the sky. Enki was also called Enkibo in Mesopotamia. The above are the gods depicted in Guernica, but it wasI, Hiroshi Hayashi, who have discovered all these facts after 2012. Pablo Picasso announced Guernica in 1937, but has no way of knowing these facts. In other words, Picasso painted Guernica without knowing these facts. As evidence, Picasso has left behind numerous paintings,But with the exception of Guernica, he did not draw any so-called religious paintings. Then, the gods depicted in Guernica stand from bottom left to right. One,
Inanna Maria, who has a tail of Ramia. 2. A man who was crossed and killed as a replacement. 3. The man who is sitting down is King Christ. 4. A poor man who was killed as a victim of John the Baptist, who was sentenced to pot. 5. The man who holds a torch is Enki's son Marduk, or Dionysos in Greek mythology. 6. An eye is the eye of the all-seeing eye, that is, Prometheus' eye, that overlooks everything. And 7. A horse and a cow are Anahita and Enki, as explained here before.神の存在を知りたければ、パブロ・ピカソが描いたと言われているゲルニカを見ればよい。ゲルニカが神の存在を示す物的証拠である。ゲルニカは一般に言われているような戦場の惨劇を表現した反戦映画ではない。神々の騒乱図である。神々の世界をオールキャストで表現した騒乱図、つまり宗教画である。広し林、浜松シティ、ジャパン。ゲルニカの左下には下半身大蛇のイナンナ・マリアが表現されている。大蛇の尻尾が描かれている。そしてその尻尾はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたと言われている岩窟の聖母の中のマリアの尻尾と形が一致する。その右には馬に踏みつけられ仰向けに倒れている人物が表現されている。両手には聖痕が表現されている。その構図はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたアンギャリの戦いという絵の構図と一致する。ゲルニカの中の人物も五芒星で手のひらに聖痕が象徴的に表現されている。また右手には折れた刀を持っている。アンギャリの戦いの絵の中の人物も左手に刀を握っている。半円形に曲がった鎌型刀である。ゲルニカの右下には腰を落とし一本の足を後方に伸ばした人物が表現されている。その構図はレオナルドが描いた聖ジェローム、セントジェロームの絵の構図と一致する。どう一致するかはその両者を見比べてみればわかる。そしてその両者は共に片手に石を持っている。そして右端には壺に入れられた人物が表現されている。その構図はミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いたバプティストのヨハネの処刑と題された絵の中に描かれている構図と一致する。ゲルニカの中の人物の足に注意してほしい。その足は折れ曲がっている。しかし5本の足の指が正確に表現されている。また壺からは蛇が顔を出している。
そして右上にはトーチを持った人物が表現されている。その構図はアメリカのリバティアイランドに立つ自由の像の構図と一致する。ゲルニカの中の人物には7本の髪の毛が正確に表現されている。自由の像の光線はもちろん7本である。中央上はもちろん目である。その目には 7+7=14、 カバラの比数学にのっとった 7+7=14 本の光線が描かれている。77、つまり77はユダヤのゲマトリアによればキリスト、救世主を意味する。最後に左上に牛が表現されている。牛はメソポタミアでは延期そのものを意味する。延期はメソポタミアでは一般に延期ブル、延期お牛と呼ばれていた。以上はゲルニカの中に描かれている神々だが、こうした事実を発見したのは2012年以後の私、林浩である。ピカソはゲルニカを1937年に発表しているが、こうした事実を知る由もなかった。つまりピカソはこうした事実を知らないままゲルニカを1937年に発表したということになる。その証拠にピカソは数多くの絵画を描き残しているが、このゲルニカを除いていわゆる宗教画、あるいは宗教画らしきなるものを一枚も描いていない。さらに言えばゲルニカの中に描かれている神々は左下から右へ、1イナンナ・マリア、2替え玉となって十字架にかけられて殺された哀れな男、3腰を落として立っている男はケイン・クライスト、つまりカイン救世主、4壺入れの刑を受けているのはバプティストのヨハネの身代わりに殺された哀れな男、5トーチを持っているのは延期の息子のマルドゥク、つまりギリシャ神話名ディオニソース、6目は言うまでもなく All Seeing Eye、 つまりすべてを見渡す目、つまりはプロメテウスの目ということになる。7牛は先にも説明したように延期ボルということになる。
Academy write about Picasso's Guernica as follows. This painting is not easy to decipher. Everywhere there seems to be death and dying. As our eyes adjust to the frenetic action, figures begin to emerge. On the far left is a woman, head back, screaming in pain and grief, holding the lifeless body of a dead child. This is one of the most devastating and unforgettable images in the painting. To her right is the head and partial body of a large white bull, the only unharmed and calm figure amidst the chaos. Beneath her, a dead and wounded man with a severed arm and mutilated hand clutches a broken sword. Only his head and arms are visible. The rest of his body is obscured by the overlapping and scattered parts of other figures. In the center stands a terrified horse, mouth open, screaming in pain, its side pierced by a spear. On the right are three more women. One rushes in, looking up at the stark light bulb at the top of the scene. Another leans out of the window of a burning house, her long extended arm holding a lamp, while the third woman appears trapped in the burning building, screaming in fear and horror. All their faces are distorted in agony. Eyes are dislocated, mouths are open, tongues are shaped like daggers. ある著名な美術評論家は次のように書いています。白黒で表現された一面モノクロームのキャンバスには人間のような目を持った闘牛の頭、その下には空爆の犠牲となった子供を抱えて泣き叫ぶ母親、狂ったように叫ぶ馬、天を仰ぎ救いを求める者など、逃げ惑い苦しみ叫ぶ人々や動物の様子が描かれている。左下で倒れている人物はピカソ自身であるという。なお闘牛や馬が意味するものとしては、牛をファシズム、馬を抑圧された人民とする解釈や、牛を人民先生、馬をフランコ主義とする解釈などもあるようだと。今朝、2020年12月14日はアントニオ・カンピの謎解きから始まった。その前にパブロ・ピカソのゲルニカの再検証をした。小さな軌道修正、つまり訂正をした。あのゲルニカに書かれている人物のうち、中央下に仰向けに倒れている人物はイエスという名前の神ではない、つまりシャマーシュイエスではない。シャマーシュイエスはそれ以前にすでに殺されているが、ゲルニカのイエスの手には聖痕がある。そのため十字架で処刑されたイエス、つまり替え玉のイエスということになる。正確には代理で殺された哀れな替え玉。今までは十字架で処刑されたイエスと言っていたが、ここで言うイエスは
替え玉で殺された人物。おそらく殺されたのはシャマーシュ・イエスによく似た人間ということになる。ここが訂正部分ということになる。大筋では違わないが、殺されたのはいわゆる神シャマーシュ・イエスではない。繰り返す。殺されたのは、つまりは替え玉の哀れな人間、もしくはデミゴッドということになる。本物のシャマーシュ・イエスは十字架にかけられる前にすでに殺されていた。だから十字架にかけられたのはシャマーシュ・イエスではない。別人、別の人間。つまり十字架にかけられたのは替え玉。ピカソのゲルニカに書かれている中央下の人物はその替え玉。その替え玉の左手の中には五芒星が描かれている。私はその五芒星を聖魂と理解した。というのも、その人物と全く同じ構図の人物がダ・ヴィンチの書いたアンギャリの戦いの中に書かれている。その人物の左手にも聖魂が描かれている。だからピカソのゲルニカの中のその人物の手の中の五芒星も聖魂であると私は判断した。ここが重要だからもう一度確認のため内容を整理する。1. ピカソのゲルニカの中に仰向けに倒れている人物がいる。手には五芒星が描かれている。その構図と全く同じ構図の絵をダ・ヴィンチがアンギャリの戦いの中に描いていた。その人物の左手には聖魂が描かれている。だからピカソのゲルニカの中の人物の五芒星は聖魂と理解した。つまりゲルニカの中のその人物はシャマーシュ・イエスの代わりに十字架で処刑された替え玉であると判断した。一方、アントニオ・カンピは代表作イエス・キリストの劇場の秘密 The Secret of the Passion of Jesus Christ、 現代はイエスの劇場の秘密、つまり The Secret of the Passion of Jesus となっているが、その中に処刑前のイエスを書いている。中央下右寄りのところに書いている。その視線は大変奇妙なことに、その絵画を見る私たちの方向をしっかりと見ている。今日の謎解きはここから始まった。結論を先に言う。ダ・ヴィンチのアンギャリの戦いの中に描かれている替え玉のイエスとアントニオ・カンピの描いた処刑前のイエスの顔は同じ。どう同じかは微妙な問題を含んでいるので、皆さん自身の目で確認してほしい。微妙というのは、見方によっては別人と思う人もいるかもしれないということが、私林博氏は同一人物と判断した。特に細長い逆三角形の顔、そして尖った顎が一致する。その検証動画をここに載せておくので、皆さん自身の目で見て両者を比較し判断してほしい。多分皆さんもこう思うだろう。別人というには無理がある。つまり同一人物と考えていいと。ここで大きな謎が生まれる。1. アンギャリの戦いの中に書かれている人物が処刑された替え玉のイエスであると判断し、それを発表したのは2012年以後の私林博士である。
アントニオ・カンピの絵の中には処刑前のイエスが描かれているが、その絵のタイトルはイエスの劇場の秘密、つまりイエスの激怒の秘密となっているが、なぜ秘密なのか、なぜ激怒の秘密なのか、アントニオ・カンピは何をもって秘密としたのか。シャマーシュ・イエスについてはもう何度も書いたので、ここでは省略するが、簡単に言えばこうだ。当初、現在のマリア教括弧ローマンカトリック教括弧の原型は、イナンナ・マリアとシャマーシュ・イエスによって立ち上げられたが、シャマーシュ・イエスは途中でゾロアスター教もしくはミトラ教に寝返った。それがイナンナには許せなかった。そこでイナンナ・マリアはバプティストのヨハネと裏切り者のユダを使ってシャマーシュ・イエスを殺害した。で、その後シャマーシュ・イエスの替え玉を立て、マリアたちはその男を十字架にかけ殺害した。その替え玉が半神半人のデミゴッドであったか、人間種であったかどうかは私にはわからない。そしてその後、イエスはローマ兵たちによって殺されたというストーリーを作り上げた。もちろん、こうした話をでっち上げたのは、シャマーシュ・イエスを殺害した人物、つまり、マザー・メアリ、バプティストのヨハネ、そして、裏切り者のユダということになる。繰り返す。十字架にかけられ殺されたイエスなる人物は、いわゆる私たちがそのように考えている神イエスではない、神の子イエスでもない、もちろんシャマーシュイエスでもない、替え玉である。その人物がイエスの激怒の秘密の中に書かれているイエスということになる。つまりそのイエスは替え玉のイエス、そしてそのイエスの顔と暗槍の戦いの絵の中に書かれているイエスの顔が一致する。つまりこちらも替え玉のイエスということになる。ここで重要なことは、こうした事実を発見したのは2012年以後の私、林博史である。ダヴィンチ、つまり人間のダヴィンチも、カンピ、人間画家であったと思われるカンピも、こうした事実を知る由もなかった。知る由もなかったが、こうしてそれぞれの事実が一致した。ところがである。ここでさらに興味深い事実が浮かんできた。これら二人のイエス、つまり暗槍の戦いの中のイエスとアントニオ・カンピの絵の中のイエスのほか、これら二人と今度はパブロ・ピカソの絵の中のイエスがつながった。繰り返すが、暗槍の絵の中のイエスとゲルニカの絵の中のイエスは構図が同じで、こうした三枚の絵の中の三人のイエスをつなげると次のようになる。暗槍の戦いの絵の中のイエスとカンピの絵の中のイエス、顔が同じ。暗槍の戦いの中のイエスとピカソのイエス、構図が同じ。つまりこうして三人のイエスが一つにつながった。つまりこれら三枚の絵を描いていたのはもう一人、その上の別の画家ということになる。その画家がそれぞれの時代に三枚の絵を描いた。三枚の絵を描いて
それぞれをダヴィンチ、カンピ、ピカソの3人に渡した。そしてそれぞれのダヴィンチ、カンピ、ピカソは自分の名前で自分の作として発表した。一つ回り道をしておく。皆さんの中にはなぜアントニオ・カンピなのかという疑問を持つ人も多いかと思う。中世には多くの画家がいた。さらに同じカンピの絵でもイエスの激怒の秘密はカンピの絵の中の一枚に過ぎない。がなぜカンピなのか、なぜイエスの激怒の秘密なのかと。理由は簡単。あのモナリザの絵の中には火星のパノラマ風景が写真のように精緻に描かれている。写真である。同時にカンピのイエスの激怒の秘密の中には惑星の木星がやはり写真のように精緻に描かれている。写真である。火星と木星だからカンピのイエスの激怒の秘密は無視できない。重要である。こうしてダヴィンチ、カンピ、ピカソとつながった。つまりその上にもう一人時空を超えた画家がいた。今もいる。またそう考えないとこの謎は解けない。それがアダムから生まれた人間の子供であったが、やがて神の座についたカインということになる。そのカインが救世主キリストとなり、こうした絵画を描いた。描いて三人の画家に渡した。ダヴィンチとカンピと、そしてピカソに。つまり三人の画家たちの上にカイン・キリストがいた。救世主カイン・キリストがいた。で、結論ということになる。なぜアントニオ・カンピのその絵、つまりイエスの激怒の秘密が秘密なのか、激怒の秘密なのか、イエスの激怒の秘密なのか。言うまでもなく、この絵を描いたカイン・キリストはその怒りをこの絵の中に込めた。つまり殺されたシャマーシュ・イエスと十字架にかけられた替え玉の立場に立ってこの絵を描いた。一見何の変哲もないイエスの生涯を蒔絵のように示した絵画だが、その中にカイン・キリストは自分自身の激怒の情、つまり激怒する心を描いた。秘密として織り込んだ。以上がこのエッセイの結論ということになる。が同時に、これら三枚の絵画は私たち人間に重要なメッセージを残したことになる。つまりカイン・キリストは現実的に実在する。ピカソがゲルニカを描いたのは1937年、今からたった83年前である。たったの83年。人間の歴史からしても最近、あるいは直近ということになる。つまりピカソを指導した神は今の今も実在する。カンピを指導した神は今の今も実在する。ダヴィンチを指導した神は今の今も実在する。そして私たち人間を指導する、つまりは人間の救済主として、その神は実在する。つまり神自身が神の
実在を証明する証拠をこれら3人の芸術家たちを通して私たち人間に残したということになる。広志林、ハダマシティ、ジャパン。2020年12月14日、木。
Pablo Picasso's Guernica is not Guernica in the war. This is a Japanese edition, so excuse me to speak in Japanese. ピカソが描いたゲルニカは戦場のゲルニカを描いたものではなかったということです。ピカソ自身もこれが何の絵であるかわからないまま描いた、描かされた、あるいは与えられたということになります。一番左にいるのはイナンナ・イシュタール、別名マリアです。で、この人物についてですね、泣き叫ぶ女というふうに題されることがありますけども、全体のバランスから考えて、これが泣き叫ぶ女のはずがありません。ここではイナンナ・イシュタールと人を置きます。その理由は後でまた話します。次にここに牛が描かれていますが、闘牛の牛などではありません。牛は言うなれば延期のシンボル的な動物ということになります。今ご覧いただいているのが延期ブルと言われている像です。メソポタミアで発見されました。足を曲げているところからライオンではなくて牛と判断します。延期ブルです。延期そのものがですね、牛であったということです。まあ、牛イコール延期ということになります。で、この像が元でですね、ギリシャ彫刻のあのミトラ像ができます。ミトラは牛の首に短剣を突き刺しています。つまり、ミトラは延期を倒して位についたということを象徴的に表現しているわけです。次に下に描かれているのは替え玉イエス、処刑された替え玉イエスということになります。同じ構図の絵をあのダヴィンチがアンギャリの戦いの絵の中に描いています。馬に踏みつけられて頭から血を流しているイエスです。言うなれば隠し絵、騙し絵ということになります。手に聖痕があります。パブロ・ピカソの絵の方ではですね、ゲルニカの方では、五芒星で描かれています。象徴的に聖痕を描いたということになります。つまりここに描かれているのは、替え玉イエス、処刑された替え玉イエスということになります。そして上にあるのは言うまでもなく、フリーメイソンのシンボルマーク、Eye of Providence、摂理の目ということになります。14本の光線が出ている点に注意してください。下も、まあそうした彫刻って言いますか、リリーフですけども、14本の光線が出ています。14イコール7たす7、77イコール、11種、ゲマトリアによれば、クライス、イエス・キリストを意味します。つまりここに描かれているのは、摂理の目、もっと言えば、プロメテウスの目ということになります。そして次にここに描かれているのが自由の像です。アメリカのハドソン湾に立っている自由の像はプロメテウスを題材にして、その息子のギリシャ名ディオニソースの像を元にして作られています。ともかくもここに描かれているのは自由の像と同じプロメテウスということになります。髪の毛に注意してください。ここに7本の髪の毛が描かれています。自由の像も7本の光線になっています。こうしてつながっていきます。7、7です。つまりここに描かれているのは、つまりはプロメテウスということになります。延期ということになります。で、この、下の人物ですね。この人物が特に重要ですけども、言うまでもなくセント・ジェロームです。ダヴィンチの書いたセント・ジェロームと比較しています。シノレティも同じセント・ジェロームを書いています。
顔について言えばアンドレ・デル・ヴェルッキオも同じ、セント・ジェロームも描いています。ポーズが同じであるという点に注意してください。左右を反転してみます。そして向かって右側の、この場合は左手には石を両者が握っています。石持て相手を打てるのは神イコールイエスのみです。つまりここに描かれているのは神イエスということになります。セント・ジェロームの背景には61という数字が隠し込まれていました。そして一番右にいるのはヨハネです。替え玉ヨハネです。つまり、処刑されたヨハネということになります。バプティストのヨハネです。壺の中に入れられて閉じ込められたものと私は考えています。左がシスティナ礼拝堂にミケランジェロなる画家が描いたとされるヨハネです。一見頭がついているように見えますが頭ではありません。穴です。穴の向こうに人間の指が見えています。これも隠し絵、騙し絵の手法です。で描かれています。つまりここに描かれているのはオール神々の世界だということです。つまりこの一枚の絵で全ての神々を表現したということになります。ゲルニカという戦場の絵ではありません。つまりピカソ自身もそれを知らないままこの絵を描かされた、与えられた、あるいは描いて与えられた、教えられたということになります。それがこの動画の結論です。ついでですけども、システラ礼拝堂の天井画に描かれている、バプティストのヨハネの絵ですけども、今この2人の人物が生首を運んでますが、左の女性にらしき人に注意してください。頭を持って向かって右側の方に歩いています。左側の方に歩いているんではありません。つまりこの生首は向かって左側の人物の生首であることを示しています。これら2人の人物は右に向かって歩いています。左に向かって歩くということはありえません。重いものを頭に乗せて、いわゆる後ろに向かって歩くなどという不自然なことはありえないわけです。つまりここに描かれているのは右の人物の頭ではなくて左の人物の頭ということになります。つまり右の人物には頭があるわけです。この人物のこの今丸をつけるところに注意してください。鼻の穴が見えています。つまりこの人物には頭があるということになります。これも騙し隠し絵の手法です。一般の先生はこの人物の頭を持って左に移動しているというふうにトンチンカンな説明を、されています。トンチンカンな説明がなされています。がしかしこの人物には鼻の穴があるイコール鼻があるイコール頭があるということになります。ただし修復された後のシステナ礼拝堂の絵ではこの鼻の穴が大変分かりにくくなっています。体と一体化していますので注意してください。修復前の絵で調べてください。つまりこの頭は左の人物の頭イコール左の人物の頭がつまり蹴られたということです。替え玉イエスがそのようにして蹴られたということになります。で結論ということになりますが、先ほど言いましたようにゲルニカです。ピカソは宗教画なるものをこの絵一枚しか描いていません。おびただしい数の絵を描いていますけれども、神に関する絵はこの絵一枚だけ、イコールこの絵だけが、いわゆるピカソの一連の作品の中から飛び跳ねている、飛び出ているということになります。つまり1930年後のですね、イエス・キリストはピカソという、言うなれば操り人形芸術家を通してこの絵を発表したと私林浩司は判断しています。なぜならばこの絵の中には全て私林浩司しか知らない事実が、つまり私林浩司が2012年以後にですね、発見した事実のみが描かれているからです。繰り返しますが、林浩司が2012年以後に発見した事実ばかりがこの絵の中に書き込まれているということです。1900年代のピカソが知る由もなかった事実が描き込まれているということです。つまりこの絵はピカソ自身が描いた絵ではないということになります。左の下の人物にしても、ダヴィンチなる画家が描いたとされるアンギャリの戦いの絵の中に描かれているいわゆる替え玉イエスの処刑と同じ構図ということになります。以上がこの動画の結論ということになります。